Azul. Ad ken-awiɣ s ttṣawra akini, ass-akini ɣer yiwen umkan d akini, di temdint n Tizi Uzzu, deg ubrid n tesnawit Polyvalent, neɣ Amirouche, neɣ le lycée Amirouche, deg ubrid yettawin ar Buxalfa, yettawin ar Ɛemrawa, yettawin aṭas tamiwin dagi di temdint n Tizi Uzzu. Wakini d axxam n tɣamsa, la maison de la presse Malik Ayt Awdiya, i d-tettwalim akka dakini. D yiwen l'établissement yettabaɛen lwilaya n Tizi Uzzu, yettwafetḥen deg useggas n 2015, le 22 octobre exactement, yewwi isem Malik Ayt Wadiya, Ayt Awdiya, d yiwen uneɣmas yewwḍen leɛfu Rebbi kra n wussan kan uqbel, kra, s-nini kra n wussan, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, uqbel ad tefteḥ donc la structure akini ixedmen pour les journalistes, xas akken les journalistes di lwilaya n Tizi Uzzu, lektra deg-sen kran neɣ sɛan ixxamen bac ad xedmen l'activité-nsen en tant que donc presse indépendante, sɛan ixxamen, kran ixxamen di les bâtiments yemxalafen, am le bâtiment bleu, ama d anda nniḍen. D acu, truḥ-d l'idée akini bac ad sduklen les services n la presse deg uxxam akini yebnan, finansin, donc, umbeɛd yettwabna bac akini ad sduklen les journalistes, axaṭer yiwet teswiɛt akini teṣɛeb fell-asen, rrebrab yettmenasi, donc, ɣef wayagi, d tagi l'idée tamezwarut, c'est pour protéger les journalistes, wama lḥaqiqa, les organes de presse, ama privé neɣ indépendant, sɛan akk ixxamen anda kran des logements, donc des appartements i temdint n Tizi Uzzu, mi wakini xedmen-t i teswiɛt-nni n ccedda, bac akkenni les journalistes ur ttilin ara à la merci des agressions, ladɣa yeɛnan rrebrab. Donc, tettwaftaḥ, asmi truḥ ad teftaḥ, tekker-d une polémique akkenni, tella yiwet teswiɛt-nni, yiwet l'association tebɣa ad as-tefk isem s yisem n ineɣmasen yettwanɣan di rrebrab. Lweqt ideg aɣlif n taywant neɣ la communication Ḥamid Grine akked yimcawaren-ines nnan-ak ad s-nsemmi en hommage i Malik Ayt Awdiya. Akkenni, finalement, i d-yeḍra, xas akkenni ass-nni n l'ouverture, truḥ-d l'association-nni, llan kra n les journalistes i d-iruḥen ar dinna, xedmen akka une protestation, meɛna tella-d l'ouverture, u deg wass-nni tewwi isem n Malik Ayt Awdiya, ad t-irḥem Rebbi. Voilà, donc, d tagi d l'histoire n la maison de la presse. Tura, ɛla kulli ḥal, daxel-nni, les organes de presse, ils ont droit à un bureau, d acu, lekra, d lekra, ttxelliṣen lekra ur ɣlay ara. Donc, c'est une facilité pour la presse, surtout les correspondants yesɛan ara imekwan anda ara rren. Mačči am les journaux imeqqranen yesɛan donc kra n yixxamen anda zemren ad réunir la publicité d uxmen, nutni zzyada ɣur-sen, ma d llan kra les correspondants sɛan les bureaux dinna, donc, bac ad xedmen lxedma-nsen. En même temps, axaṭer llan kra ttruḥun ar les cybercafés bac ad xedmen les articles-nsen, ad ten-ceyyɛen ɣer les journaux-nsen. Donc, voilà, teɣli-d la maison de la presse akkenni, c'est une bénédiction pour eux. Ad faken Tamɛict-nni, ruḥ ala cybercafé bac ad yexdem, ad yekteb, ad yaru l'article-ines. Lweqt ideg les journaux importants, kra n ixxamen, sɛan ixxamen, llan wid yuɣen ixxamen akk-ya. Donc, voilà. Deg wass-nni ar ass-agi, bien sûr, aṭas n leḥwayeǧ ibeddlen, aṭas n les journaux iɣelqen, gar-asen, akken teẓram, Liberté, yeɣleq complètement, voilà, donc, aṭas i ibeddlen, mais la maison de la presse mazal-itt tettkemmil akkenni, tefteḥ, llan wid yesɛan des bureaux dinna pour surtout recueillir la publicité pour les journaux, ma yella wamek. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef la maison de la presse Malika Aït Oudiya. Ɛeddaɣ-d ussan iɛeddan syina, nniɣ-as ad d-nesmekti taqsiṭ n la maison de la presse. À l'origine, l'idée, c'est pour regrouper les journalistes, les protéger contre les menaces terroristes. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.